Aijja añárar Nur Kamal bái, onor mehénnotor zoriya añára beca beci kemfor mazé fol ókkol faiyí, bálai ókkol faiyí. Yián ekká meherbani gorí onora. Ar zodi asé añárar bái zeggún niki bidecor mazé asé, tará beggúne fafán. Zene faro. E manúic inottú no háibolla bát asé, no findíbolla hoór. Toh, aijja no gura fani. Báiyain, bicí dukkót, bicí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yián ekkán Kutufalak kemp 5 or mazé gór fúijje dé, nize onora ze zeddúr fare eddúr modot goró. Ítarattú mein zoruri óiye dé zasé hombol, mocóri, ar zasé cára. Ehón ítarattú kessú nái. Añára saitó aiccí dé thaim mazé onora ítarare kessú modot goró, hélap goró. Ítara ze zeddúr fare eddúr óilde bóilde añárar kontek nombor, onora ódode ze zingila dibe ingila onora sáte lob faiba. Hás gorí ítarattú bicí komzur manúic, ítara bicí mojbur óiye dé, ehón hombol cíte bani bicí hoctó far, ó báiyain, ítaralla kessú hádiya goró, onora foóñsai. Edde mor baf báiyain, tuáñrar hók, tuáñrar zat, tuáñrar koum, tuáñra ze zentú faro, entú goró, mui háilla ezzonor koum no, mui háilla ezzonor zat no. E bosór mui no farom de Allah bóli mui nize bar sókor faní di felaiyum. Héndilla onorattún bekkúnottú hók boinne, e cíte bane tará, e zur hoór, eggúa asé gorom bazu, kombol hoçé tákibo hoçé, e sindagan onorattú asé né? Please video gán share goró. Fule Ruáingare mui e message gán dom de, ze zentú fare entin, ek tiya dui tiya tuli, taralla fanir bebosta, hánar bebosta gán gorí di faille beca beci sóab óibo báiyain. Toi óttu ziba lombor asé, ibá uggúa ítarar híyanor murubbi lombor. E murubbi bóle kontak gorí, onorá yó fañs zonoré, 10 zonoré, héndilla ze zettóra fare ettóra musahada goríba bóli añí acá ummid gorír. Añí no farir ó bái, zole bosór. Tarforó no fari nái, ehón héndilla gorí bone tákiyum. Añáttu zoddúr diya forer dun añí dubella toiyar así. Onorá bekkúne mili zuli, ítarare kessú añára cítor hoór, héndilla mojjud maddara fori giyói, híinor kessú sinta báfana goríyum. Bekkúne.